Poèma provençau de Loís Jaubèrt, 1900-1988. Escrit en omatge a la font de Sanhon per un pastre païsan qu'es estat pereu lo promier cònse d'aqueu vilatge dau Leberon 25 ans de temps. Nòta, restituèm aicí aqueu poèma coma fuguèt escrit dins la grafia de son autor. La font. L'aiga de nòstra font, d'una votz clarinèla, parla de fresquièra, de jòia, de bontat. A l'òme son vesin fai possar de gitèlas, la paurilha, l'aucèu, venon se i abeurar. Au mitan dau vilatge, la font richa d'annadas, en toti fai bèu-bèu de nuèch e de jorn. E son raiòu nos ditz qu'es a la regalada, que degun pòu mancar de i beure a son torn. Loís Jaubèrt de Sanhon en Leberon.